Fauna asli Indonesia, burung cendrawasih. Kamu harus tahu, burung cendrawasih merupakan salah satu burung endemik tanah Papua, Indonesia. Karena keindahannya, burung cendrawasih disebut sebagai burung dari surga. Burung cendrawasih dikelompokkan ke dalam famili Paradisaidae dan ordo Passeriformes, dapat dijumpai pada habitat aslinya di Pulau Papua, Maluku, hingga Australia Timur. Ada 43 jenis burung cendrawasih, 28 jenisnya dapat dijumpai di Papua. Habitat burung cendrawasih adalah hutan tropis vegetasi lebat. Burung cendrawasih memiliki bulu berwarna cerah berkombinasi, bentuk kakinya tip bertengger, memiliki paruh runcing dan tebal. Untuk memakan biji-bijian, burung cendrawasih hidup berkelompok kecil, perkembangbiakannya cenderung lambat. Yakni, betina hanya bertelur 2-3 butir masa kawin, kemungkinan hanya 1 kali setahun. Jenis-jenis burung cendrawasih.